Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipa. Agtimek tayo kakailan. Tapos maamuan ti publiko. Ti gusto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kastamiten nga pagsasaritaan dito sa ngailit tayo tinetingal daw ni Ma'am Vilma Eda ti Department of Education ti Siyudad Tilawag. Live interview apo exclusive ken mapagsasaritaan tayo dito ti may panggep iti graduation gagiyem kay kabsat ken natao na irana gagiyem kay kabsat na dito nagbalin nga rakurak manipod po iti President-elect Bongbong Marcos nga adda tinagbalin niya direktiba na ken ni Vice President-elect Sara Duterte nga rebisaren ni Vice Presidente Duterte Carpio deti K-12 program ti Department of Education gagiyem ken kamsat apaman nga makapagtugaw kas DepEd Secretary ni Sara Duterte ti incoming Vice President ti Pagiliante nga Pilipinas. Then another one manipod mo tapo iti Vice Presidente Sara Duterte Carpio kunana kayat na nga ipatungpal nga full ti face-to-face classes by August. Dito pa naglukat apo ti klase ken nakatugaw ton ni Duterte kas Vice Presidente ken DepEd Secretary. Ada pa iti rimora po nga danti komunikasyon da ken ni outgoing DepEd Secretary Briones sikna na po ti transition para hindi pa nakaipasublat ti liderato wano kina sekretaryo ti Department of Education manipod ken ni Briones mapan ken ni Duterte Carpio ti incoming Vice President gagiyem ken kamsat kayo po anat pa nagkita yo balaygi kadi ti gagem ti K-12 gagiyem ken kamsat ti Department of Education gaput adu digiti nang porsigin nga mawara wenno saan na maimplementar dayto nga programa ti Department of Education. Okay, dagitoy tinsagana mi apo nga intay talantanen pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan idi lasud ti maysa nga oras nga panakidanong nga programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna,
Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach di kayat pangadwa gaputan na sayaat ken magkigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy po ti programa tayo, iti dating aldaw, iti Martes. Kasangana na po iti eksklusibo ngayon naman tayo, iti DepEd Superintendent ti Syudad Tilawag. Pagyamanan tayo po iti sumaganad nga sponsors para iti panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Ti Kalawagan Velisario Farm, ejay Baris Besding Ras, babaeng ka na Mr. Dado Velisario, kani Ma'am Jeanette Velisario. Kastapay agyaman tayo, kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, maniwada po iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Hazel de la Cruz Alonzo, ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much pa kani Ma'am Carmela Walker, nga damay iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta iti Stockton, California. Mr. Jewel Centillas, manibo di Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Chris Roma, ken Mrs. Marisa de la Cruz Roma, di Iba Beach, Hawaii. Ken Metro North Insurance and Security Agency, para kadiri kasapulan nyo po iti non-life insurance, Casti TPL, ken comprehensive. Ken amin nga kasapulan, para kadiri government projects iti Intero Apagilian, Serbian na kayo ti Metro North Insurance Agency nga masarakan iti City Land Tower 2 Malate, Manila. Babaen iti manager ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa iti CLJ Store iti Batak Road, Barangay 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaen iti panangimaton da Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. Nalakada iti lako iti CLJ Store. Barangay Chairman Juji Jimenez, thank you very much. Dito Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat. Mili Espirito, Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Winnie Rombawa, ijay San Jose, California. Thank you. Mr. Juanito Muller, Pariulen Jr., iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ken ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Thank you very much. Pagyamanan tiyo pa ni Mr. Onofre Durupan, manibada po iti Wayanay, Hawaii. Okay, iti dati gundaway, kain naman tayo na po live and exclusive ni DepEd Superintendent ti Syudad Tilawag, Ma'am Vilma Eda. Magandang tanghali, ma'am. Thank you very much. Itidad mo nga gundaway nga makainuman da ka. Itidad ti programa Damdamag ni Berto. Amok nga da kayo peket di ta sebutat ta. Ngem na still nga nikanak iti gundaway so agyamanak. Itidad mo gundaway, ma'am. Diti pangablaan mo kaditi agbuy-buya ken nagdingdingig ka dayo. Itidad tingal daw, ma'am. Naimbag aldaw, Robert, kastabit ka na iti ado nga agbuy-buya ken agdingdingig ka daytoy programa, baro nga programa. Aya, thank you for this opportunity to be here. Okay. Ma'am, ano talaga ti plano ti Department of Education ti Syudad Tilawag? Is it virtual? Is it face-to-face? Dati mapaspasanga na graduation, especially elementary pupils, Ma'am Vilma? Well, adda dagitay request, dagitay school heads nga ag-conduct da iti
face-to-face nga graduation, moving up, kaday so amin. And we already gave our answer to that, like we do not have any objection to that as long as they comply with the requirements of the IATF, the DOH, and other agencies. Okay. Ada ka di limit ti tao nga umatendar, especially kadi di pakaangayan, kadi di graduation ceremony, Ma'am Vilma? Adano ka kadigitoy school heads nga mangkita no kasi hamit agpapada ti kaado ti agraduar gamin ado matlaje umaten ado parents ado ti mayat nga umaten nga dagitay close kadigitay agraduar so makaamumat kaday ta school head nga mangkita no kan basta tay kunak nga imun una nga masapul nga surutan dagiti pagalagadan nga iyat nagdagitoy agencies nga nadutukan nga mangited ti polisiya wenno paganurutan. Okay. I-require da ka di ma'am, di pa nakamonitor ti temperature, di kitay agatendar, graduar, and at the same time parents, together with guest, Apo Eda. Makatulong no at DJ monitor before nga sumrekda. Sino at dati nangatot temperature na at gurigor na baka nasa-safe nga talaga no handa nga umat-attendant kada DJ event. Okay. Ada di kita baka kung nadang umato kasi in Metro Manila parang siputan dati pa nagnato ti kaso ti COVID-19 once nga ada ti kakasjay ready tayo nga mang suspend wenno saan nga mang ipatungpal iti face-to-face graduation if ever nga ada ti order coming from IATF Apo Eda. When we should no masapul nga isuspend tayo no kasapulan isuspend tayo no ka. Okay. DJ date ma'am, yung mga dates is it may isang aldaw ti panakarami ti graduation ito amin nga pag-eskwelahan dito Lawag City or kanya-kanyang piling petsa? At the DJ prescribed nga nga period with no dates nga mabalin nga i-conduct the ceremony. So, surutan lang ang dayjay at damot te policy tayo nga na-issue to that effect. Sumurot na lang ka dayjay. Okay. Okay, mapantayo ka dati kang kanayon nga problema tunggal madanon ti graduation, ma'am. Ano po yung mga contributions na pwede at contributions na di pwede kadating panagpaparadwar po Superintendent Eda? Rebeng na awan ti bayadan, ti oray asinuman parents, uno ubing, oray asinuman kada ti pinagpaparatuar, taada MOE ti eskwela nga mabaling nga pangalaan ng iti school heads, kada kita'y magastos. So, actually, at the feedback, nga at the eskwela, something like that, it's a feedback. So, it's allegedly, at the eskwela nga nagkolekta. So, I ask school heads to also report directly to me no anati status and to check on baka damat kitdihan na mo the school head at kolekta nga mestra things like that so I asked them to check and at the data nag-feedback nga do mga awan ti collections and I asked them to issue a memo on the school level already to remind everyone that there should be no collection for the purpose of graduation dapat kita expenses nga kolekta and even in connection with this already kita agdawat ti donasyon nga mabalin nga dito'y da nga aramiden nga bot agraduar ta ubing adawatan dat donasyon na mabalin. Okay, adda dito nga min naawat tayo ma'am nga hanmet kadi nga dito Lawag City but may isang eskwela in Curimaw nga kasla inikanda ti solicitation letter dito estudyante nga isuda ti mangi bunong kadite kayat da nga solicitan. Is this proper or saan Apo Eda pagka ganon? Ay napimpida siguro Robert do ti pangi anda data katay superintendent Sorte pakuri momot. But if in Lawag ket mapasamak ti kasjay is it proper nga maikan digitay no Lawag Robert ket han nga mabalin. Okay. Han nga mabalin nga mandatory nga amin nga graduar ket ikan da solicitation pag solicited na radio ubik saan nga napindas data nga aramid.
What about required dress? Gaputa naapektaran tayo ni pandemya, siyempre karigat tibya, gagre-recover ti tunggal mesa. What about required nga bad arwaten, di kiti agturpos, isituga or ano man, school uniform or ma'am? Data, adda ka dagitoy schools, school heads, dagitoy principals. Kasi maawatan tayo duwa nga school year, awan tinagpada iti uniform. Baka nalukmagan mo kat di tayo ubingan or nadakkelan na di uniform 2 years ago. So medyo nga practical na uniform. Mapantay tituga, but then we have to consider the fact na tituga ket haan nga mayan nato para kadagiti graduate ti basic education. Pipitas ko bang plan na uniform ang hintay ko nakman and we go back nga hamit practical nga agpadait digiti graduate uniform at handad tugod pa usaran. Nadaading na napintas mo iso nang tut pangusar. Well, adda ka digiti anon parents ken digiti eskwela nga mang decide no anat napintas para kadakwada tila ang iunay-unay tayo no anya man ti pag ganon umanda ikan dati importansya dayjay haan nga ado nga gastos kadagiti agparadwar timot konsepto ti graduation it's a celebration of actually to mark the achievements of the child. Hanamot nga ibaga nga masapol nga ada nagarbo abado importante dito ay maipaganat gat kadagiti ubing dayjay achievement and then how they can contribute to society for nation building. Sorry na ringgor. No problem, ma'am. Okay lang naman. Okay po, ma'am. So kada gitoy nga gunggundaway amok madaman ti preparation na digiti ti kamin mapaspasama gidi umaylaki diri parents ag ramid ti pagyanan diri ag turpusen okay yan but itata ti require digiti daduma digiti mauawat tayo dumaw dawat da kadigiti contributions tapno adda pagarkos ijay stage and tablado kada amin but kunayo maipawil digitoy nga maaramid so adda digiti aksyon nga pinaaksyonan yun nga kastoy nga dimanong kada kayo ma'am Vilma. So far, awamat pa'y, dahilan ko nakitay Robert nga ada dayjay kasla allegedly nag-collect ti may nga eskwela which we are now checking no anak kinapud no da detoy. So tila ang ti mai konno adda dagiti kakastoy nga instances i-report da di opisina tatapnon iti kastaket ba aksyonan mi daras. Okay, mapantayo ma'am kadagiti national issues may panggep ti Department of Education tata. No other than the incoming President Bongbong Marcos, tinangited ti direktiba kini incoming Vice President Sara Duterte Carpio nga isuntod ti agtugaw kas DepEd Secretary once nga agasumir iti opisina. Kayat ni Marcos nga maribisar ti K-12 program. Amok nga na idipay ket adun digiti mayat nga mapasardeng dati nga programa ti biyang ti Department of Education so para kada kayo balegi kadi ada kadi makita nga pagsayaatan na ti implementasyon ti K-12 Pueda. I think Orion tayo data result ti review sakbay nga masungbatan tayo But para kada kiti para kada kayo ada reports amok nga ada reports tunggal mestra iti biyang ti assessment wenno pan nakakita iti panagklase digiti ubing iti kastoy nga wagas wenno diti programa under K-12 ma'am. Siguro may isang implication total nabanggit mo ti mestra no teko nam itay nga mapasardeng adot maawanan ti trabaho nga may mestra. That's one implication. Oo. And then we already have the resources like buildings and other facilities. So there are a lot of things to consider. Tapno no makapaggibaga tayo ti any opinion about this. So masapol nga talaga ti in-depth nga study. Okay. Another one, ni incoming Vice President Duterte Carpio, nga isundod di agtugaw kas DepEd Secretary, kas lakalikagom na ti full face-to-face F2F-ton by August. Any comment? Iti deti nga kalikagom, ti agtugaw,
nga DepEd Secretary Ma'am Vilma? No, may ipalubos to ti sitwasyon nan affected din nga saan. Actually, dayti forum ta iti Cebu is discussion among different stakeholders in education. Ayan, dagiti ubing makitam dagiti sungsong bat dagiti ubing kadagiti discussions aya talaga nga ti desire dakat agsubli ti face to face. Okay. And even us, oray teachers kasdemat, oray parents kasdemat. So napintas la unay no maisubli. But I doubt with the present condition, like now, dagiti kadwami taga NCR, ibagada, the cases sa school na suspend man ti klasen. So we do not know. So we play by, okay, we desire face to face, but we can only do that. No, awan talaga cases ti COVID then. What if adapay lang? So we should also be ready. While that is our desire to go back to face, dapat ready tayo no haan nga talaga nga mabalin. Okay. Okay, so may sa data kadagiti discussion or na topiko yo iti kadayo dito sa Cebu, ma'am. Yes, actually. Okay. Ma'am, thank you very much. Idintad mo gundaway. Amok makumikup ka pa iti kadam dita Cebu, but still nga naikanak ti gundaway tapno makainuman da ka. No adda mensahe yo, ma'am, kadagiti taga-eskwela dito Ilawag City nga idadolwan nyo. Please go ahead. Dapo Vilma Eda, ma'am. Yeah, oo. In relation to graduation, arami Yes, din ma'am. tayo nga simple lang isuna mo tayo ti pinagbiag ita kat narigat basta agbalin isuna nga meaningful ken dagiti ubing ikanda ti honor kadayjay adu nga rigrigat da nga nagbasa, even the parents and the entire community. Actually it's a celebration with the entire community, but we don't need to spend, we don't need to collect no adamat MOE o sarantay the giant ay so ti pagkasyaan tayo nga gastusan hante unay garbo nga mang-conduct kadagiti nga ceremony pagbalinan tayo lahat nga meaningful, and then something where the children should realize that they have to contribute to nation building. Ganon. So thank you, Robert, for this opportunity, Ma'am, and good luck. Maraming salamat din God po, ma'am. bless. Thank you, ma'am. Stay safe po. Dita kada kayo dita Cebu. Maraming salamat po, Ma'am Vilma Eda. So di po ni Apo DepEd Superintendent ti Lawag City ni Apo Vilma Eda. Amo yo nakadado digiti na idandanon. Last week ko pa nga in appoint ken ni Ma'am Vilma dating interview gagiyem kay kabsat, but kunana di last week nakalibak Robert mabalin next week na lang so isuna tinangiset itatang aldaw, but idikal man ti amok saan man na matuloy gaputa amangan tasad ka nga masungbatan kunana kadidi message na kanya ka tadak dito sa Cebu ada importante nga atendara kiti Cebu nagayabdap dito sa Cebu kunana but still apo nga ikarigatak kunana. So thank you very much Apo Vilma Eda itinted mo agundaway nga makainuman da kay iti daytoy nga bigat. Amuyo tunggal madanon ti kastoy apo nga graduation nagadu apo digitay reklamo, nagadu apo digitay saan nya na sa at nga may padpadanon gagiyem kabsat, especially contribution digitay ranking apo digitay honor pupils gagiyem kay kabsat digitay agbalbalin nga problema tunggal madano na po dito panagparadwar gagiyem kayong kabsat. Speaking about contribution, amo yun na duma. Ada di kita panang babalaw da kalita agreklamo gagiyem kayong kabsat. Di ka kumanaguni, idi madamat meeting, idi mapagsasaritaan. Ito, no duma po, mabusalan di kita'y naganak, gagiyim kayong kamsat, mabusalan, saan da nga makapagsaw, gaputa, maabakda, nga agsuffer, dete anak da, iji eskwela, no isuda ket very bukal, nga mangkontra ka ditay maituyang, when no mapagsasaritaan. But saan met apo nga dete, arami din tayo, nga bastusen, di kita'y mangisursuro, gagiyim kay amsat. Ada may isa nga naidanong kanyak, ada bastos nga parent, gagiyim kay amsat, apo, nga dimet lang, awamet lang, kasla asin at panagisarsaritan. But dito ti talaga mapaspasamak, na wet-wet, no na anad, dumahan lang ang anad, di da pa ikit di kayat ti agsao, di kita'y parents, gabu ka di nga sitwasyon, katinto na darumwar nga problema, gagiyim kay kabsat, kada kita'y pagadalan, ti masansan, kasla sinakulo nga maulit-ulit,
Dijay, apay di ka naguni, apay saan nga naguni, panagkita, dito nga reklamo, ket saan na nga naawatan, tinagsasaritaan, when no awan, idi mapagsasaritaan, mapagtutalagan, dagitoy nga contributions, when no, kasi ure ibagbagan ni Apo Eda, ure sino ka dagiti taga DepEd, even DepEd order, memorandum coming from the Department of Education, still nga adalat na dito nga problema, gagiyem ken kamsat, o dito problema ng indanon dati numutibiyang, iji kurimaw, gagiyem, binunungan da kano dito graduate sa gagiyem, iti solicitation letter, sada in patulod ka dito kayat da nga solicitan, gagiyem, adda may isang reklamo, kasi namakpayen, gagiyem kayong kabsat, no, ananwen nyo, dito solicitin nyo, ananwen nyo, ti pangipa, nyo, gagiyem, adamin di kita eskwela kit nga kwa, pero de los Buenos, gabuta graduating dito, dito estudyante na, kahit da nga, adda ka no, remembrance, gagiyem kayong kabsat, adda pakalaglagipan, which is not right, gabuta adda pundo, apo nga mabalin nga usaren kas di nakamat ni Apo Eda ti MOE gagiyem kamsat isu nga haan niya na scan Apo amuyo iji eskwela te kunakon adda pedi kiti parents ang talagang isuda ket na riget manula data ka United tayo manula data nga contribution tayo nga naganak kuna debat tilaglagipin nyo Apo ti sitwasyon ti biag saan kaslaramay nga saan niya agpapada adda kikit nga nakutong adda tamudo adda adda tangan nya ababa parang ganon yung buhay yung minimal to others gigiyem kay kabsat so much para ka dito sabsabali dakkel unay para kadakwada isu nga limitarante digito Apo ta isu ti saan nya pagkikinnaawatan tunggal madanon ti kastoy nga panagpaparadwar gagiyem kay absat gaputa adda di kita babak nang ti kayat da nagarbo diti celebration gigiyem kabsat nangiganyo Apo di balikas ni Ma'am Vilma Eda tiket di aramiden tayo agbalin nga memorable agbalin nga naindakla na parang padayaw iti anos tuok diti agad-adal together with the teachers gigiyem kabsat ti graduation hanga dito nakagargarbo gagiyem ken kabsat tapnon ti kasta ket saan nga isu iti mangiladawan ti balaygi gagiyem kabsat tiket di tayo establish rin tayo di jay team panang tubay tay kadakwada tapno makapag turpos da wenno agbalinda Apo nga mangi patungpal iti naimbag gagiyem kayong kabsat para iti kagimungan. Hanga di pa nagpakontribusyon mo, panangipunong mo iti adong solicitation letter, kadigitay, anan, agturpos, tapno agsolicit da, makadanon pa di solicitation letter di Hawaii, J. Sus Maria Josep, tunggal madano na po ti kastoy, deti ti kahit yung mabinggasan, ti riri, when di pa nagkikinawatan, di pa nagturpos giti anak tayo, narigat ti kasjay ni Ma'am Vilma Eda kunana saan nga maipalubos ti uray anya ang makolekta kadagitay agturpos wenno naganak DJ tinalawag nga linaon ti order memorandum order coming from the Department of Education gagayem ken kamsat isu nga liklikan nyo Apo ngem te kunakon saan nga isu ti di pagkikinawatan basta nasaya at apan nakailawlawag na hanga dite gaputa mo nga the DepEd order nga may parit ket lambasem met ni mestran lambasem met ni mestron lambasem met ni principalin no ipakita met nga etiketa mi ipakita met nga saan ka nga bagtit saan ka nga tao nga awan ti manaknakem na makisarita dimet aya kastoy apo maestro apo maestra haan niya mabalin ti kastoy yung mga ganon ti adamet asin na nga pan nakisarita apo kadigitay digitay adda iti biyang ti pagadalan hanga DJ gaputa mo nga adda kasyayen kasla kamet la diti Ponso Pilaton nga makisarita ka diti mamaestra kada mamaestro hamet apo ikantemet ida iti honor dayawem tapadam nga tao tapno dayawin na kamet
So, nudad duma, te kunakon, kasla si bubusal di kita naganak, handa makapagsarita, gabot amakda, maapektaran di jay anakda. Gagiyem kayong kabsat, nya? Ngayon, adda di kita pagadalan, adda di kita mangisursurong, kastiga remida, gabot akastoy, hanga makaawat, deta, hanya saan na nagatendar, when saan, ibagada, saan nga da kami, offense kami, hangkam nakiramraman nga mangisursuro pakairamanan ni principal ang kami nakiramraman isudalat ta nga naganak tinagtutulag tapnon ti kasta maadaan ti kasta nga kantidad nga makolekta kadakwada anak ti salbag ginagawan yung sangkalan aramidin yung alangdet digiti naganak gagiyim kabsat asinot mangisaganat agenda no agmi-meeting kayo hangada kayo together with the PTA officers, ngano da duma, the PTA officers, especially ni Presidente, anmetten nga side di kita naganak ti sasaydan na, side di kita mangisursuro, aglalo no dagap, tinagbaytan ni mangisursuro kini naganak, gagiyem kayong kabsat, nga saan nga na drumbeng gagiyem, nga kasjay ti maaramid, drumbeng nga ni PTA, patinga, isunat ti agyan ti tinga, or mangirepresentar ken ni naganak. Gagiyem ken kabsat, hanga kasjay, apo nga, awan ti bibiyang mino anat nagtutulagan da. Yung mga yan paulit-ulit. Nga balikas apo, di kita apo nga mangisursuro, no kastigaren da, when no damagem no apay nga nagkolektada. But now, adda ti may sa eskwela nga under investigation in Lawag City according nga po kani Apo Eda gapo tanag kolektada yung school dyan sa Curimaw amok nakadahanon na po iti biyang ti DepEd province detoy gagiyem kay kabsat siguro damit may kondaken nga investigasyon kadeti panagibunong da po iti solicitation letter kada gitay agturpos tapno isuda nga agkolekta. Parang ginamit nila yung mga graduating students tapno mailiklik da nga isuda ti agkolekta ket saan da nga makuberan gadijay DepEd order nga maipawila po ti panagkolekta wenno panagpa-contribution. Tantanan na natin to, isardeng tayo digituyen apo, tapnon ti kasta, agbalin nga na ornos, ti tunggal maysa, tunggal madanon, ti panagpaturpos, kadigitay anak tayo, ija eskwela. Hanga diti aramidem nga, sangkalan, menulang det, digitay naganak, awan bibiyang mi, offense kami, ulite, kasi dyan, kadwanda, isudalat ta, nga parents, tinagtutulag. Saan kam nga nakibibibiyang, saan kami nga al-alam, idi agtatarip nung da, basta insubmitir dalat takada kami, ti resulta ti nagtutulagan, then nag-come out da, kasi nga kantidad nga contribution, so, no, jak mamati apo nga kasta, nga awan ti feedback, or dikta, manipod ka ti church, together with the PTA officers, no anya apo iti mapagtutulagan, bayat apo ti panagtatarip nong di iti naganak, iti panagpaparadwar. But, daglagipin nyo, hangkay nga glablabes, hangkay nga gaputa da iti pagibasanan. Nga kas ko na ni Apo Vilma Eda, adan may investigar nga eskwela, gapo iti panagpakontribusyon da iti graduation. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka iliw ako tayo when makan. Intay amin ramanan, ijay steps food hub. Iserbi na naging sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat,
sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali, ang lutong bahay, pakaramanan, kinaimas kay special, empanada. Nahanad, kaya kadalos ko palakay sa kanan ko yung mahan, Step Food Hub, Masarakan, Barangay 16, Bakaray, Tapos Norte, Sangi, Irangkay. Steps Food Hub, Sindaran, nagsilbi ka na ngayon, tinaanos ng Kurikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri nakapadas ken napnek tindo panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Kakailan, at ito'y pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalding ken karnero, po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters, kadagitay pagpupunipunan, dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at taktimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag masalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makaruk up ta nakagalot da why not igalot sila nga di accident di balbalayo mga ramit kay temporaryo nga paglinungan da. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas la unay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atidog pay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga haanak agdonar isu dalat at agdonaran ta isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kaslamo la tayo kunada iti maysa nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdonar tayo ti dara we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses.
especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agnunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, kung na blood type mo, di mo pa'y amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy. Ti damdamag ni Berto para pulukit 2 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Thank you very much po kadi sumaganad nga sponsors tayo. Iti damdamag ni Berto, ni Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii, ni Franz Jose, iti South San Francisco, California, ni Mr. Juanito Muller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Wayne Rombawa, ejay San Jose, California. Mili Espirito, manibot ti Iba Beach, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Kapitan Juji Jimenez, iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Si LJ Store, iti Badak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Jaime Perdunyo, kani Ma'am Celia Perdonyo. Kastapay, iti Metro North Insurance and Security Agency para kadita non-life insurance apo kasi TPL ken kasamit ten comprehensive ken namin na po ang kasapulan para iti government projects iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Babaeng Manager Dorocha de la Cruz. Chris si Roma and Marisa si Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Jewel Centillas, iti Maui, Hawaii. Maraming salamat. Ami Ancheta, iti Stockton, California. Maraming salamat. Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Kastabay kini Carmela Walker, di San Diego, California. Thank you very much. Hazel de la Cruz Alonzo, ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Erlinda Ferminhood, manibod api di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much. Kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat. Kastapay iti CB Farm, wenno ka Kalawagan, Belisario Farm, da Mr. Dado Belisario ken Janet Belisario, manibod di Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Maraming salamat. Okay, sublianan tayo po digiti proposal, especially apo kaditay government officials ni incoming President Bongbong Marcos, pinusgan na apo when dati nagbalin niya mandar na kani incoming DepEd Secretary and Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga mai-review apo ti implementasyon ti controversial nga K-12 education system ti pagilya na Pilipinas. Segon kani Vice President Sara, kasapulan niya mapagsasaritaan na kasalamat kaniti takder apo ni apo Superintendent Eda, masapul nga mapagsasaritaan niya umuna ti gakat nga mawaran ti K-12 o K-12 education system gapo da dito ket saan nga rumbeng nga madesisyonan babaen iti panagdardaras gagayem ken kaamsat iditawen 2020 no malagip yu apo in waragawag ti ACT Act Teachers Representative Franz Castro nga napaay ti K-12 congested curriculum no sanin no nga nagresulta kunana kadagiti nga dagiti grade 4 students ini pagilyan ket naka-record iti kabababaan nga puntos manipod kadagiti participants iti 50 ket 8 nga pagpagilyan dati iti trends in international mathematics and science study iti tawen 2019 digiti observation ti representative manipod apo iti party list Representative Act Teachers Alliance of Concerned Teachers, yan yung ACT ACT Teachers na Alliance of Concerned Teachers
gagayem kay kabsat alyansa dagiti mangisursuro may nga party list detoy apo ket kuna ti representante ti Alliance of Concerned Teachers gagayem kabsat nga ni Franz Castro napaay ti K-12 congested curriculum gagayem ken kabsat may bilang kadagiti mangipurpursigi apo nga mawara ti K-12 bueno saanen nga patungpal pa ti K-12 SIC education program kasa incoming DepEd chip di mo na dito K-14 baka manayunan pa ti another 2 years DJ paragadal di kita ububing gagiyim kay kamsat banag nga nukit kita enteo adu ngamin di kita agreklamo gagiyim kay kamsat gapu iti kina atiddugo na DJ manayunan DJ tawen nga panagadal da ket kadagitoy nga al daw especially apo iti epekto ti pandemya marigatan di ba makita yo dito post dito Facebook nabayag nga awan klase ket into no ag full ti face to face gigihim kay amsat manuntungatan ti daily allowance digitay ubing gapo ti nanginang aplete nanginang school supplies nanginang school uniforms nanginang dami namin especially digitay agpapaadala po kaditi pribado nga pagadalan gigihim kay kamsat diti pang snack da pang lunch da bayat ti adda di school sigurado nga parigat ket no nayunam pay DJ tawen santo makaturpos di ubing dati di ba from grade 6 agturpos kan mapangkat high school 6 years in elementary then 4 years in secondary then mapangkanto ti tertiary dependen no anati kayat mo nga kurso kasi ada di 5th year 5 atawen nga kurso or 4 atawen ada 2 atawen gagiyem kay kamsat dakkel nga problema ditoy para kanyak napimpintas apo nga maisardeng ti K-12 program gagiyem kamsat aglalalo adu digitay maibaga nga failure or saan nga na-meet ti kalikagom nga pagbalinan no maitagay ti education system ti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem kay kamsat bara iti K-12 napaay segon kani Franz Castro ti Alliance of Concerned Teachers gagiyem kay kabsat ti K-12 congested curriculum adetoy ket idi 2019 in pamatmat na nga grade 4 students ti pagilyan na Pilipinas naka-record ti kabababaan na puntos manipod kadakwada nga nagipartisipar 50 ket 8 nga nasyon iti trends in international mathematics ken science study in 2019 so yung K-12 gigiyem kabsat gagem na apo nga itagay ti education system ti pagilya na Pilipinas gaputa ada digiti high schooling kunada di pay makasurat agraduar ti grade 6 di pay makabasa digiti reklamo idi gigiyem ken kabsat nga isung napanunutan dang nayunan apo ti tawen para iti panagadal tapno may prepara dagitoy nga ubing wenno agad-adal para iti high school or iti biang secondary to tertiary gigihim ken kamsat digiti puntos ngem no ti pagibasaram ket deti nagbalin nga rakurak ni Franz Castro manipod ti Alliance of Concerned Teachers gagiyem ken kabsat napaay ti K-12 gigiyem nga mabalin nga deti met tinagbalin nga puntos ni President-elect Bongbong Marcos nga nangited iti direktiba na kani incoming DepEd Secretary at the same time Vice President-elect Sara Duterte Carpio tapno i-review ti implementasyon ti kontrobersyal nga K-12 but according kadeti rumruman apo saan nga ibagbaga ni Marcos nga mawara ti wano saan na may patungpal adalenda no addakit di kurang ti pan nakaimplementar na gigihim ka amsat yun yung para sa akin na aglalo deti nga sitwasyon tayo apo deti rigat ti biag gigihim kay kamsat rumbeng nga deti na epektibo hanga digitay patpatang nga solusyon di maaramid tapnon ti kasta saan niya dadda nga parigat kadagiti naganak ti panagpaadal dakkel apo nga dakkel nga responsibilidad digiti naganak
ti panagpaadal gagayem ken kabsat, especially iti biyang po dijay tustos pang tustos gastusem para iti panangipatulod mo kadagiti anak mo iti pagadalan. Agpayso nga talaga nga responsibilidad mo nga arwatan, pakanen, ikan ti umnong edukasyon, ikan ti husto nga pag naedan digiti anak, ang maghanano ka nga rod no may saka kadagiti nagbalin na biktima apo ti pandemya. Sikakit naawanan ti trabaho, diti sapsapulem idi ket saanen na makaumanay gaputi panagnato ti presyo, aganano ka gagiyem ken kabsat ore peket ditong patungpaem tarupam, no talaga nga saan mon nga kabalinan aglalo apo digiti anna dakkel nga pamilya digiti addaan iti adu nga anak gagiyem ken kabsat. So digiti apo digiti rumbeng nga maikonsiderar iti deti panagpaadal gagiyem kabsat ti ket amo ket ti adadang makita dito ket no kasanot ka epektibo digiti mangisursuro kadagiti adalanda gagiyem ken kamsat hanga puro ti solusyon ket agsanek ken ni agadadal what if no talaga hanga epektibo nga met digiti mangisursuro di sistema ti panangisuro paragkitak duduuganan ti sistema ti panag ngisuro kadagiti ubing gagiyem ken kamsat isu nga ano tayo adalin amin. So di siguro ti gagem detoy nagbalina po nga direktiba ti incoming president ken incoming vice president ken incoming DepEd secretary Sara Duterte Carpio kitain na ti implementasyon ti K-12 no mabalin nga rebisaren tapnon ti kasta balin nga efektibo detoy wenno saan ket isublin iti dati gagiyem kay kabsat ngem makita ti sistema ti panangisuro dagiti mangisursuro. Okay? May sapaya po iti pelang benek ti edukasyon na ti incoming DepEd Secretary and incoming Vice President Sara Duterte Carpio kasapulan ko na wenno kalikagom na nga ipatungpal ti 100% face-to-face classes numang ruinto ti klase into no bulan ti Agosto ken makapagtugaw to na po kas sekretaryo ti Department of Education. Ni Duterte Carpio, gagiyem, it was Sunday ba yun? Sunday, idi agsapata dito ya po nga kas Vice Presidente ti Pagilya na Pilipinas, kisuna anak ti Presidente, ken mangrugin ti panagserbina kas Vice Presidente ken DepEd Secretary into no Hulyo 1. Segong ken ni Duterte Carpio, target na po ti implementasyon ti full face-to-face ipanagsubli ti eskwela idi masungad nga Agosto. Kunapay ni Duterte Carpio nga adan ti panagsinukat da ti komunikasyon ken ni outgoing DepEd Secretary Leonor Biones tapno maaramid ti transition iti DepEd. In palawag po ti Vice Presidente, Vice President-elect ken incoming DepEd Secretary nga agsubli ti face-to-face kaditi estudyante maysa kadagiti patungpal na iti detoy panagtugaw na kas DepEd Secretary. Amuyo adu digiti maragsakan nga naganak gapot awang klase module amin may mapanmaala digiti module hanarumrumar digiti ubing haan nya agpabalon ni nanang ni tatang digiti kwa but amuyo kadi gagiyem ken kabsat dakkel ti pukaw digiti ubing gagiyem ken kabsat iti saanda nga panagturong ijay pagadalan addan digiti survey, addan digiti studies, wano panagadal, nga mangipaniknek apo nga dakkel ti pukaw, digiti anak, iti saanda nga pa nagturong iti pagadalan, di pa nagmudjol. Umuna, di pa nakadevelop apo, di pa nakihalo-bilo da, kaditi padada nga agad-adal together with teachers, ken sabsabalipay. May sa di jayan apo nga pukaw da. Ken sabalipay apo di jay, discuss iti nagbetan discussion between the teacher and the student hanlang elementary even high school even college gigiyem kay kamsat sa bali pukaw DJ apo DJ digitay agad-adal digitay sa bali nga may pasagipsip kadakwada kaditi extracurricular activities da di pa nagbalinda po nga opisyal dito organization sa gagiyem kang kamsat di pa nagbalinda po nga magutigot nga magipartisipar ka dito aktibidad iti uneg ti pagadalan pukaw di DJ apo ket napaniknekan nga klase iti panang develop
iti abilidad ti ubing, saan lang iti panunot no diket ti rikna bagina apo nga adda iti eskwela tapno ag sagrap ag hanya ko di ag sagrap aga sakdo iti adal sursuro gagiyem kamsat han lang nga po nga DJ kalaing na nga DJ klase DJ umuna pukaw na di efektibo nga pa nakaisuro babaen iti discussion iti nagbetan ni mga isursuro ken ni agad adal dete di pa naka-develop na nga makihalo-bilo kaditi pada na agad adal together with the teachers wenno sabsabali pa nga bisita nga mapan iti eskwela gagiyem kamsat partisipasyon na dito pa nga muna iti rule na kaditi eskwela especially no isuna ket nadutukan nga opisyal kaditi pupil government organization PGOs kung kunada kada Supreme Student Council kung kunada gigiyem ka amsat dito pa nagsurat dapo kaditi artikulo kaditi dyaryo iti onig di campus gigiyem kay kamsat di langin partisipasyon da nga makipagdalos dakkele na po ti agbalin nga epekto na detoy iti biyang digiti agad adal para iti pan naka-develop da nga agbalin na po nga epektibo nga tao iti biyang ti kagimungan so nga hanteng nga kang kanayon nga ibagbaga mayat tawang klase mayat tamudjol jak problema nga riingen ti anak ko nga masapa jak problema nga digusen jak problema nga pabalunan jak problema nga ilutuan anak ti salbag na po dakkel ti pukaw digiti agad adal nga agnana dalatta iti uneg ti pagteengan gagiyem kay kamsat nga saan da nga mapan idjay pagadalan dakkel apo nga pukaw digitoy para iti pan naka-develop wenno pan nakaisuro da nga agbalin nga epektibo nga makipaghili iti masangwanan okay awanin na po tinabati pa nga oras iti dating programa tayo damdamag ni Berto dating nga din na po ni Robert de la Cruz kaduak ni Maki Paulino Agustin iti technical control ibatimin tinatalina ay nga aldaw ti Martes tay amin na sa pada agyaman kanting kay panagdingeg ken panagbuya Damdamag ni Berto programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alubar kinintero ang ganyan ken ulay di balas itaw Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas pasamak diri sumbat diri agtuturay kadiri isus ken karikagong diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapos makipartisipar agtimek tayo kakailan tapos maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan Damdamag ni Berto Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms
Blue House Prection 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayang tagtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare di din tumalipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan ni Barangay number 37, Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan, kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis naglawlaw. Intayon kakailan, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo papagayam, itinagasat nga malem ti Martes tayo amin na sampada. Hunyo 21, 2022. May danon maning ka kayo, ti sa balipay nga panang ti programa tayo tinapalabas. Dahil ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti may katlon nga paset ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Lidor Vino. Ngayon kasangwanan ngayon tayo ituloy nga ibasa ti surat ni pagayam tayo Lidor Vino. Pagyamanan tayo di kitinayat ni sponsors iti programa tayo tinapalabas ken ti damdamag ni Berto. Thank you very much iti CV Farm Meno Kalawagan Belisario Farm iti barangay Parisbes Dingra Ilocos Norte. Kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Agyaman tayo ba ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bakaray Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ken ni Hazel de la Cruz Alonzo nga taga Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you pa ken ni Ma'am Carmela Walker iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Jewel Centillas manipulaw iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much ken ni Chris Roma ken ni Marisa de la Cruz Roma iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency para kadiri kasapulan na po iti non-life insurance nga kasi TPL ken comprehensive ken amin na requirements para iti government projects iti entero apagilyan. Iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Manila, Malate, Manila, babaen iti agtagikwa ken Manager Dorocha de la Cruz. CLJ Store iti Barangay 22 Katuging San Nicolas Ilocos Norte along Batak Road. Nalakapaggatangan na po karili kasapulan iti uneg ti pagtengan. CLJ Store kukwakin matmatunan da Mr. Jaime Perdonio ken ni Celia Perdonio. Thank you very much ken ni Apo Barangay Chairman Juji Jimenez iti Barangay Poblacion Burgos Ilocos Norte.
Pagyamanan tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo. Kaya si Bukel nga Tamayo family. Dita Waipahu, Hawaii. Mili Espirito. Nagnanae DJ Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Winnie Rumbawang, DJ San Jose, California. Thank you very much. Ni June Juanito Muller, Pariulen Jr. Di Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much, Mike. And ka Franz Jose, dita South San Francisco, California. Kay ni Mr. Onofre Durupan, nga DJ Wayanay, Hawaii. Dahito yan, tinurore di kiti agisem karididaan na lugan when no di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo. Manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo. Iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka ililiw ako tayo when numakan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Isang bina naging sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kasta pa din sa bali, ang lutong bahay, pakaramanan, kinaimas kay special, empanada. Mahanad, kaya kadalos ka na rin sa kanan ito yung makan ni Steps Food Hub. Masarakan sa Barangay 16, Bakaray Tapos Norte, Sanging Irangkay. Steps Food Hub, sintaran yung serbi ka na yun, tinaanos ng Kurikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Ngayon tayo ituloy ngay basa dari surat ni Pagayam tayo Lidor Vino. Good afternoon kariti viewers tayo ni Ma'am Elis Tamayo, ni Aurelia Castillo, manang Auring dito sa Rata, ni Wayne Rumbawa dito Estados Unidos. Kastameten kay ni Richard de la Cruz Compuesto dito Paranaque, Manila, ni Hill Paraiso dito probinsya ti Cagayan, my friend, ni Liza Agulay dito Paway, Ilocos Norte, Marites Aguinaldo Pedruso, ni Josephine Gavino, Richard Dumlao. Thank you very much iti panagbubuyayo kay dito Jack mainaganan, medyo narigat ko i-scroll dito ano yo. The Mr. and Mrs. Jose Agadjer Jr. dito Canada, Mrs. Gloria Agadjer, kaya dito anak da, apo ko da. Thank you very much iti panagbubuyayo iti programa tayong tinapalabas. Ado nga ruden papagayam iti tuloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni Pagayam tayo
Lidor Vino. Komersyal naman penang. And playback kung ano. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken malakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komodar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dagiti ka iliw ako tayo wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbi na digit sumaganad, kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali, alutong bahay, pangaranan, kinaimas kay special, empanada. Mahanad kaya kadalos ka na rin sa kanan ito yung masahan ni Steps Food Hub. Masaratan sa Barangay 16, Makaray Tapos Norte, Sanging Irangkay. Steps Food Hub, sinaraan yung serbi ka na
Mayo, tinaanos ng Kurikwa, Aileen Akuba, Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Urga. Diyos ko. Manong Robert, iti dami iti pagbaludan. Dito'y kabsat nga minalas kami. Ngamin iti daydi nga pan nakatilimi iti pagsusugalan. Ti boss nga paspasugal. Ketawan iti pagilyantay nga Pilipinas. Gaputa at dadakano iti balasyo tao. Namnamayan mi iti kadwak nga isuna iti mangilusot kada kami. Wenno mangipiyansa kada kami iti daydi agundaway. Aging kakabsat nga inalada dagiti saan nga nakapagpiyansa nga may nakisugal ket ikumit da kano idan iti pagbaludan. Nga dayto ti maysa nga pagamakan mi unay iti kadwak nga natiliw. Kasano nga din? No, maibalod tamit ta umet ti mangipiyansa kada ta. Kinunak. Uray isuna ket makumikom. Wen makumikom unay iti daydi nga gundaway kabsat ko. Pagpian na kabsat sa bali ti panakatratarmi iti karsel dagiti pulis. Kasla kami la sana balod. Ada kami tiruar nga tumultulong kadakwada. Aglalo iti panakaiprepara ti makan. Pangaldaw, pamigat, ken uri ti pangrabi. Kasla kami la digitay voluntaryo wenno volunteer iti uneg ti kapulisan. Ngem binilinda kami nga saan mi nga gandatin ti aglibas. Ta adadalay nga dumagsen ti kaso mi. Kinamangan no ano penda kami. No kas pagarigan aramiden mi dahitoy Manong Robert. Agtalo nga aldaw kami niti karsel digiti pulis wenno ti kwerpo ti pulisya Manong Robert. Edi may isang aldaw adda abogado nga imay. Malasin ko nga abogado ngem saan ko unay nga amamo. Gaputa sa anak met nga close ka digiti abogado. Lidor Vino. Kinunana edi may iti karsel. Adan ti mangifiyansa king ka. Napamulagat ti kadwak Manong Robert gaputa siyak met laing tinbagana nga may fiyansaan. Agiyamanak, attorney. Sino ka diti mangifiyansa kanyak? Kinunak. Saan niya napateg no asino? Ang ti kadwak attorney. Api nga saan na may fiyansaan? Saan ta si kamet lati? Kaya't nga fiyansaan ti nang ti kantidad nga pagfiyansa. 30,000 pesos. 60,000 kumangem. Nagmusyon na kay J. Corte nga may babati fiyansa. Gapoy ti panakatiliw yung agsusugal. Ken may isa, sang kayo met nga direkta nga agsugsugal. Ada kayo tiruari di maarestar kayo. So nga, napigsa ti nagbali na musyon ko nga may babati fiyansa. Agyaman na katorne. Kinunak. Edi malpas ti panaka iproseso di kiti dokumento iti miyang ti Corp de Publicia addan ti release order para iti temporaryo away-awaya Manong Robert. Nagpakada kiti kadwak ket kinunak nga sursurek di kiti kakadwami tapno paggaambagan dan niya ipaay ti piyansana total ket 30,000 pesos metlaeng. Nagyaman kanyak. Edi makarwara kiti kwerpo ti pulisya awanen ti abogado. Ngayon may isa nga nangina alugan
nga adda iti sa anunay nga adayo iti kwerpo ti pulisya. Malabsak ti ayan tinasaw nga lugan. May sa nga SUV pagayam ko. Ididandanik mabatog naglukat ti tawa. Ti nangina alugan. Anya na pa nakaklaat ko Manong Robert. Wen kabsat. Naklaat sa kunay no asinno ti adday ti uneg tinasaw nga lugan. Ti inak. Ti inak Manong Robert. Ti dandani nagsangapulo at awen nga jak nakita nga inak. Nupay kasta natinggar wenno natingra ti langana. Inikad na ti antius na ket Lidorvino. Kinunana. Dandani jak makasungbat. Kayat ko nga asit ganti inak tapno arakupek ngem. Awan ti kasla mariknak nga aksyon na nga mailiw isu na kanyak. Apay ka di. Nanang. Kinunak nga nagmatider ti batog ti tawa na ilukat. Amom ka di nga siyak tinangipian sa king ka. Saan? Tahan met ngayon baga ti abogado nga inbon nyo. Siyak tinangpian sa king ka. Ket into no maminsan, sangkon nga kayat nga matiliw ka. Sangkan tumeten niya ipiansaan. Balikas ti inak, Manong Robert. Awan ti kinid daw ko nga ipiansaan dak. Namnamaek nga dati, mangipiansa ka na kami. Tibus mi. Nakigtutak la ingin ti may ti abogado nga imbon niyo. Yan no pa'y kasta agyamanak. Agyamanak ti impiansaan dakit. Makapagtrabaho ak manen tapno. Masubadak ti pamatig nga impaay kanyak ti ni Lolo Sebio. Ti tao nga nang iparik na kanyak ti pamatig. Adyak pulos na rik na kada kayo. Managergeren ti buses ko iti pungtot ko kabsat ko. Kasla makarit ti riknak iti akawan man laeng. Ti makitak nga aksyon iti inak nga kailiw nak. Idinto nga gumay gayeb-geb ti riknak nga kayat ko nga arakupen tinabayagan ni Jack nakita nga inak. Kabsat ko. Ti kasla naglupusen nga uleg nga inak manipod ti kinarigat. Keditan ket maibilang siguron amay sabak nang. Wen kabsat ko. Makalwa akidi di pungtot ko Manong Robert ngem pinengdak. No awanin ti bagayo. Mabaling ko ka din ti pumanaw. Ulitik ti panagyaman ko iti panangipiansayo kanyak. Ket nadaanak ti temporaryo awaya-waya. Kahit ko ti agawi di ti balay ket kitaek ti lakay. Ti lakay nga kabalay ko ni Lolo Sebio. Ulitik. Ni Lolo Sebio tinangiparik na kanyak iti pamatig. Pamatig nga jakpulos na rik na manipod ka na kayo ang naganak kanyak. Pakairamanam, wenno kang runaan na ken ka, nga inak. Awan tinauray ko nga sungbat ni Nanang. Numabalin kun ti pumanaw wenno saan. Inot nga ngimato ti sarming ti tawa ti lugan Manong Robert. Ket di takabsat nga namimpinsanen nga nakaluban. Tinatangsit na tangig nga rupa ni Nanang. Nagnaak meten nga imadayo. Nagpaigid aki ti kalsada. Agingga nga linabsan nak nga kaslaangin, tinangina alugan pagayam ko. Jak maawatan ni ditiriknak no agsangitak, no agikisak, wen no agtarayak, wen kabsat ko. Nasakit para kanyak. Imbes ko mga ragsak ti agari ti kaunggak gaputan nakitak ti nabayagen nga sapsapulik nga inak. Ngem saan?
Kasla na pabain na anak. Kasla na laisak pagayam ko. No di nakibilangin na anak. Orisi ka. Saan kami ten nga bilang nga inak? Pakawanin nak ti Diyos nga misuguro, isu siguro ti may parbeng. Nasubad ko iti kinatangig mo. Dumting to ti aldaw. Dumting to ti aldaw nga pagbabawyam di gito'y nga inaramid mo. Makanano na kiti balay, nagdiretso kiti ayan, ti apo kalakay. Nakaidda detoy, makitak nga nakapsot pagayam ko. Lilo, anya ti marikrik na yo. Nasayat met ti riknak. Ape nga di ka man lasimang sangpet. Agupat nga aldaw awangkan. Sa dinuaya tinap na panang. Busy kami di trabaho. So nga, saan na ka nakasangpet? Pasensya kayo. Nangang kayo ka din. Uwe, ni karkarigatak ti agluto. Tadamit ti maluto nga isang sangpet mo. Nasiat no kasta. Alagi na kayo, tas syakton ti agluto no madamdama. Ti, kanin tayo. Kinunak. Magyamanak. Bumangon kayo atap no mainanaan met ti bukot yung agididda. Bimangon tilakay timakdem. Nagyamanak manong gabuta. Wagas kulay nga mang sintir ti parang pabangon ko keng kuana. No makabalinan na wenno saan. Ket nagyamanak iti Dios sa nakabalinan ti apo kalakay ti bimangon. Nagnanga napan iti salas ket inamang natitugaw. Idi makatugaw, agananad ka iti trabaho. Aglalo ka dagito ikit. Ado di iti luko-luko. Ado di iti sugador na makaibibtor. So nga, agananad ka. Kang runaan na, illegal deta. Amangan ta, tiliwen na kayo dagiti pulis. Pamagbaga na kanyak. Imise maklaeng ket kinunak. Kanayo nak nga agananad lo. So nga, di ka madanagan. Tinapatay da pamatauda kiti agserbi ka data. Narigatin no mabisinan ta. Sana ya. Kinunak nga inya ngaw. When met kit di angin. Laglagi pem nga. Tibiyag kit may maysa. Tibiyag kit bulod tay laeng. So nga aramiden tayo nga nakalalagip ti kadate ti rabaw ti daga. Kuna ni Lulo. Kabsat ko kasla nasair tiriknak. Kasano ti panangaramid ko agbalin nga nakalalagip ti biyag ko iti lubong. No pinasar ko ti nakaamames ken nakasasakit na ken makasasaad. Gapu ti aramid di tinaganak kanya. Agbalinak to ka di nga nakalalagip iti lubong manong Robert. Wenno nakalalagipak gapu iti kinakakaasik pagayam ko. Kabigatan na kabsa trimwarak. When masapul na matulungak ti kadwak. Sinursur ko di kiti padak ngagpapaay kariti pagpasugalan wenno pagsusugalan. En pakamuk karakwada kasapulan ti kinadwa ka na tiliw. Ti kantidad tapno makapagfiansa ket rumwar. Aglalalo ket adu di kiti anak na. Ngamang namnama iti masapulan na. Naasyanak kabsa. Kas iti wenno inyari ko iti bagik. Ngano mabungsuta kiti uneg ti pagbaludan. Sigurado nga. Agbisin ti apok nga lakay.
When numatay nga nakamulagat digiti matana gapu iti kaawan ti makanna. Kastamit ti kadwak. Kastamit ti panangyarig ko kenkwana. Masapulisuna digiti anak na pakiramanan ti asawa na. Gapu ta isungarod ti padre di familia. Ken isu ti pangnamnamaan day ti sapul na. Apo Dios, Manong Robert, na konbinsir ko di kakadwak. Nga paggaambagan mi, ti masapul a kantidad. Tapno di kasta ket mapiansaan, ti kadwak nga natiliw iti pagsusugalan. Napanak nagpakaasi ti abogado, nga kinasarita ni nanang tapno mailakad ti pan na kay fiansa. Tapno ti kasta, aramiden namet ti inaramid na kanyak, para iti kinadwa ka na tiliw. Saan niya nagbayag na karwar? Daytoy iti pagbaludan. Kas kanyak na ikanti temporaryo away-awaya. Ngem na ituloy ti kasumi kabsat ko nga panagsalungasing iti linteg nga mangipawil iti legal a panagsusugal. Idadda kami tiruar, kinuntak na kami di kakadwaming isardeng ni pailaeng. Ti operasyon, gaputaawan ti amo mi, aday ti balasyo tao. Manamong kami ngem, masapul nga mapang kami karidi sa bali nga, pakaramidan ti sugal, kang runaan na karidi maarkila nga minatay. Dayta nga rudmanen, tinagbalin na trabaho mi manong. Ti makadkadano ni ti sabsabali nga ili, tapno, imaniher mi ti pasugal, kadagiti maarkila abangkay. Naglabas di kiti aldaw. Naragsaka na kidi may sa abangkay di kabangibang milae nga barangay. Ti maarkila tapnon ti kasta maaramid ti panagpasugan. As-asidig ka papanak. Makaawid akin sigida tapnon maasikasok ni Lilo. Nagyaman na kiti siyak ti maysa kadigit napili nga mapan. Nang rugi nga rod ti rinabi nga sugal kabsa. Maimansayag ti bangkay ti dandani ag makabulan. Tapno maabrot kano ken makaurnong ti nagminatay kadagiti kasapulan. Kaadwan na ngamin kadagiti maararkila pagayam ko ket dagiti pada nga nakukurapay. Amin ibaklay kantidad nga mabalin nga usarenda iti panagpamumpon. Isu nga adu dagiti mayat nga uray agpaot ti bangkay nga nakamansayag. Tapnon dakdakkel ti maurnong. Kasta tinagbalin ti ataray, tinasao nga negosyo, pagayam ko. Ini may isang arabi nga mapanak iti pagsusugalan. Dita kabsat nga nalagsak ti grupo di kiti agginom. Iti saan nga unay nga adayo, iti balay nga nakaimansayagan ti bangkay nga naarkila. Ti amak ti mahisa. Wen. Ni tatang ti mahisa kaday ti aggiinom. Limabasak ngem, lumabasaklat takuman. Ngem pinagunyan nak ti amak. Lidor. Lidor anak ko. Kinunana. Nagsarde nga ket immasideg kanyak. Matmatbatan da kami di kiti kainom na, wenno kaininom na. Ngem awan ti nagtimek nga uray numaysa. Kumusta ka nanak ko? Kastoy. Mapanak dito pagsusukalan tayo ti trabaho.
So ti ubrak ti agkweme tapno ti kasta makaporsyento akit at nagserbi ka na kami kanilolo. Napipya ka na kayo ta. Awan ti obligasyon nyo. Puro pan nakiininom ti ububrayo. Pawilan nakpagid din nilulong o may mang sarong karkeng ka. Kaputa, saan ka nung nasaya at ng hemplo ti makitakin ka. Kinunak nga kaslaawanin na sa asin ti pan nakisarita kiti amak. Ladingitek ka di kiti makangeg, Manong Robert. Ngem uri asin nung atamet. Adda ka di pa iti, agbalin nga respetom o repay no amam. No amom nga awamet ti respeto na ken saan na nga tinalyaw ti responsibilidad na ken ka. Mababalaw na kadikapsat ko. Napadumog ti amak. Ket jak ni namnama digiti simmaruno abalikas na. Wen kapsat ko. Jak ni namnama nga dumawat ti pamakawan kanyak ni tatang. Pakawanin na kanak ko. Pakawanin nak. Pakawanin nak kaputa. Saan ko nga naanong ti responsibilidad ko ken ka. Sapay ko mata mapakawan na. Kaya nagyaman na kiti kanayon niya pa ng tartarwidwid mo kani tatang. Imbes nga syakit si kan tinaikan ti responsibilidad. Akyaman aklidor. Kinunana, engawid ko tiriknak nga may buyog iti dandanin agarubo sa luwa ti amak. Manong Robert. O sige. Mapanakon. Mapanakon ket maladaw ako niti trabaho. Ang mga nusap sa pulin na kung di kakadwak. Tinalikod akon ti amak. Ngem nagbalikas pa'y laeng sapay ta mapakawan naklidor. Sapay kuma. Diya kuning kang kano. Inyalistok di kiti addang ko. Kasla aglulukin tirik na kiti day di agundaway Manong Robert. Wen, agingga ngay naprusak di kiti matak. Nabasadan kamsa. Nagluwaak. Insarding ko tinagna ket ditan. Ngita tinagibik ti panagluwaken panagsangit ko. Kayat ko nga iruwar ti amin nga sakit nga mariknak. Babaen iti panagarubos di kiti luwak. Wen kabsat ko. Nasagid ti riknak iti panagpakawan ti amak. Ngem nakaritak iti kinatangigi di makitak ti inak. Nagdu mga rikna. Tinariknak iti panakakitak kini tatang. Kini di makitak ni nanang. Anong ko? Naglabas pa di kiti aldaw, Manong Robert. Wen kabsat. Nagtultuloy ti panagtrabaho kas mangimaniheri ti pagsusugalan. Nga dituyen ti pamataudak. Iri may samanen nga sardam nga ipapan ko iti pagsusugalan. Tapnon ti kasta imaniher ko manen ti lamisaan. Iti nakalabsak kini tatang at dadamanin sa jay. Ngem nabarbartek dansan kabsat. Idi makaasidegak pagayam ko. Dito'y manong nga dangdangran ti dua alalaki ni tatang. Wen, agpakpakawanin ti amak. Gaputa awan ti laban na, gaputa siguro ni ti kinabartek na. Ngem saan niya sardingan di kiti dua nga dangdangran. Agingga nga napatikleb ni tatang. Ket linugubandan niya danug-danugen keng kugta-kugtaran. Diyakon na igawid tiriknak kabsat ko. Inasot ko, titugtugot ko ngayon mo kong adday ti siket ko. Immasidegak. Kugtaran man ni di ti maysa kada iti dua lalaki. Ngem ginamatak ti likod na wenno. Likod ti arwaten na. Ket diyakon napuputan niya binagkong iti namitlo adaras ti bukot na. Agingga nga daytoy ket nadalupo. Manong Robert.
Isublat ko iti maysa, ngem ditamet ten pagayam ko, nga nagtartaray detoy. Saan ako niya nagdiretso iti pagsusugalan, gaputa, amakek no adda kabagyan ti binagkong ko. Nagkakaribuso digiti tao nga napan nangako piti nadalupo nga binagkong ko iti bukot na tinamitlo. Wen kabsat, naglimme nga kiti kasipngatan. Aging nga simmangpet digiti pulis. Saan nga tapno sa pulendak ngem tapno kitain daw no aginvestigar da. Dito'y nga ginundawayak ti pimanaw iti lugar nga nakapasamakan tinasao nga pamagkong wenno panang bagkong ko iti may sa lalaki. Wen manong Robert. Jakam mo iti turungek. Kamsat ko. Ngem napanak iti balay nga pagiyanan mi ken ni Lulo. Impudnok ti napasamak. Nagluwa ti apo kalakay. Awan sa bali nga aramid mapukno di sumuko. Sumuko ka. Sumuko ka kadigiti pulis. Pamagbaga kanyak ni naparang laro iti pagtaingan ti apo kapitan. Pagayam ko. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kinuyugnak ti apo kapitan iti barangay ket insukunak iti mismo nga pulisya. Wen kabsat. Iti agaddak iti pulisya ditoy nga inpandak iti investigating section. Ammom kadi nga ti binagkong muket. Natay. Nakigtutak manong Robert. When nakigtutak iti naamuak nga natay, ti binagkong ko. Jaking gagara, sir. Naaramid ko lang ti nang bagkong kingkuana gaputa. Gaputa, dangdang randay ni tatang ko. Kinunak. When gayam ti amam ket, aday ti ospital. Medyo napakaruan. Ado digiti limteg nga parte ti bagina. Ket ti maysa ka digiti imbaga digiti doktor. Ada tama ti ulo na. Anya? Jak amoy din no anya ti sungbat ko kadigiti pulis iti padamag na kanyak manong Robert. When kasla akla matalimudaw idi naamwak nga natay ti binagkong ko gapo ta jak ni namnama na patay ko. Ken ti sasaadin ni tatang. When kabsat ko. Idi malpasdak nga mapagsaludsudan impanda ko ni ti karsel. Nagsubliak manen ti uneg digiti rehas pagayam ko. Ngemitakit saan laingen nga illegal na pa nagsusugal. No diket mabalin nga, masentensyaan ako na mabalot.
gapu iti pan nakapapatay ko. Iti may isang tao nga mangdangdangran kinitatak ko. When manong Robert jakam mo no anya ti aramide kiti dede agundaway. Naganugugak. Nagsangitak. When inbulos ko amin manen nga, saan nga nasaya tariknak babayan iti panagsangit ko. Agingga nga na itam namitim ko iti, Diyos ko pakawanin nak. Pakawanin nak no nautang ko tibiyag tibay sa aparsyon. Ngimdeto yung kitinaramid ko kaputa. Jak maturdan nga kitain nga madangdangran ti amak. Malagip ko una hindi ti pa nagpakawan na kanyak. So nga naasok tirik nakit nagpong tutak. Pakawanin nak Diyos ko. Katsangwanan niya ituloy tayo ngay basa deti surat ni Pagayam tayo Lidorbino. Pagyamanan tayo iti sa bali payagundamay iti sponsor si programa tayo tinapalabas. Thank you very much iti Kalawagan, Belisario Farm and the CB Farm iti Barisbes Dingra Ilocos Norte. Kuka kinamatmatunan da Mr. Dado Belisario ken Mrs. Jeanette Belisario. Kastapay kini Ma'am Elis Tamayo pagyamanan tayo nga taga Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much Kenka Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa kini Hazel de la Cruz Alonso di Las Vegas, Nevada. Carmela Walker di San Diego, California. Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Jewel Centillas nga DJ Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you kada Chris Siroma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Agyaman tayo di Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan nyo apo iti non-life insurance ken amin nga masapol para iti government projects iti intero pagilian. Iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency ang masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, babayan iti agtagikwa ken Manager Dorocha de la Cruz. Pagyamanan tayo pa iti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, kukwa da Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Agyaman tayo pa ken ni Kapitan Juji Jimenez iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much pa ken ni Mr. Loreto Tamayo dita Waipahu, Hawaii. Thank you ken ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mr. Juanito Muller Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Ken thank you very much kini Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Dagiti ka iliw ako tayo makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbi na digit sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay digit sa bali ang lutong bahay pakaramanan. Kinaimas kay special empanada. Nahanad kaya kadalos ka na kayo sa kanan ito yung masahan ni Steps Food Hub. Masarakan Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi, Irangkaya. Steps Food Hub. Sintaran yung serbi ka na yun, tinaanos ng Kurikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub. Binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adung diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay kastamit ten ti bakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best.
balipay nga agbibuya ka datayon ni Richard Dumlao. Thank you very much. Ni Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol dito Sulsuna, ni Mark Batinga, ni ading ko Dorocha de la Cruz, ni Eloisa Guerrero, ken kasapay ken ni Gerald Bayudan Arzaga nga agbibuya manipud apoy jay New Zealand. Idultuloy ti nga rod nga ibasa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni paghayam tayo Lidorvino. Agdalo aldawa kon iti pagbaludan paghayam to. Edi padamag ti pulis nga umayag duty nga natayan ni tatang. When comes up, pimusay kanun ti amak, gapoy ti pan nakadangran na. When? Nakutog ti ulo na ken, mabalin nga nadaraan kanu ti utek na. Mabalin nga sakbay nga, nadalupo wenno, napaidda ti amak, ket namalmalo iti natangke na banag. Ngemawan ti nakita nga anyaman na banag, nga inusar digiti nang kabkabil ken kuana. No diket digiti laing game-game ken kastamit ten panang kugtarda. Amanos kayo laing lidor. Pimusay man ti amam, napatay mo met ti maysa kadigiti nangdangrad ken kuana. Tiladakes na ita, ti saan mo nga napatay, nga kadwa tinangdangran ken itatang mo, ket isu ti maysa kang runana testigo kontra ken ka. Seknan iti sangsangwem nga kaso. Gapo iti pan nakapapatay mo iti maysa ka iti nangdangran iti ama. Kinunana, mabalin ka di sir nga. Mapangkumitsir pa atin ti bangkay ni tata. Tiyan na pagdaksan ni Talidor ket awamit pa iti makder nga abogado. Naipilang agpaiso ti kaso ket nasa pataanin digiti palawag yung babayan pelaing iti abogado ti gobyerno. Ngabayam ti baga iti hepe no kasano nga mayalaan da ka iti order manipod ti korte. Bueno saan no mabalin niya ti piskalya. Ket mapanda ka kuyugen wenno eskorta na mapamangkita iti ama. Sa din no tinakaipanan ti bangkay ni tatang sir. Mayawid ka no iti balayo. Iti ayan nyo iti apo malakay. Sadya ti bagada nga pakaipanan na kaputa awang kanumet ti mga disarkeng kuana no. Iti balayo nga dati ti pakaipanan na. Detaget isu tinaalak. Iti biyang ti paragin investigar mi. Bueno pa nang ipakaamuda ka na kami nga pimusayan ti ama. Makasangit aki din. When comes up. Ngem lineplepak gaputa kayat ko nga adu digiti maamuak. Pangasim sir. Tulungan dak ka dita. Kayat ko nga makita ti bangkay ni tata. Pakaasik. Kas kinunak king kay tay, parasik to nga i-open data kin ni hepe. Noon niya ti aramidin tayo. Numabalin niya ta kami iti biyang ti PNP ti mangkid daw iti korte o ni piskalya nga may eskortang ka tapno mapamukitan ti amam. Bueno ti bangkay ni tatang mo. Ket ikarkararag mo to mapatgan no kas pagarigan. Balikas ti pulis. Agyaman ak sir. E di makatalaw ti pulis iti umay na iti seldak. Intugaw ko kabsat ko. When? Intugaw ko ket intangad ko ti rupak iti ngato. Manong Robert? Anyan nga gasat ko. Anyan ti nagbalinan ti gasat ko. Anyan ti kakasang ti pasama kinibiyag ko. Naibaludak ka po iti panagisakit ko iti amak. Ken mabali na masentensyaan na kiti dating dugpay nga tawen. Kasanon kabsat ko ti apo kalakay. Nga syaklaeng ti pangnamnamaan na tapno mabiyag. Matay kadimet nga kasken ni tatang gapu iti bisin. Maburibura kiti day di agundaway. Kayat ko nga irwar ti amin nga daginsen iti yaw nagtibagik. Ngaman siya ti aramidek kabsat.
Anya ti aramidek, Manong Robert. Edi sumaruno nga bigat, imay manenti polisi di Zelda. Alidor, saan tayo nga? Agkid daw, di pa malubos manipod ti korte nga mapamukitan ti amam. Ngamin, nagdesisyon ti Apo Malakay nga saanin na mapabalsamar ti bangkay. Naitabunin ngayon si Gida. Naitabunin ngayon si Gida. Nagdamag kami no, ada plano na nga agreklamo, no mangireklamo iti pan nakapapatay ti amam ngem. Kinunana nga saanin. Awan ti kabalinan na pare ti kaso. So nga, ladingitin mi. San mo niya makita pa iti amam? Mabalin tulay ngen no, kas pagarigan, mawayawayaan ka, mabamun tulay ngen sarong karan iti tanim na. Ulitek ti agpadispensar. Kaputa, saan tayo nga naaramid ti kalikagom nga mangdawat tayo iti pamalubos iti korte tapno mapamukitan ti amam. Kasta na ti biyag, saan muna nga panpanunutin? Amok nga naliday ka, gapu ka rito nga pasamak ken ka. Ngayon dito iti nagbalinagasak. Sungbatam laing ngen iti kaso nga may pila kontra ken ka. Nasentensya anak, Manong Robert, gapo iti pan nakapapatay ko iti maysa nga lalaki. Ikarkaro kita ti basol ko. Ti Apo Kalakay sa anunay nga nagbayag, natay. Nasarong karak ti mansayag na ngem sana nagbayag. Di langin lumugar iti baryumi ti nangadisar, iti bangkay na. Siyak laing tinyuray da nga napanang kita ket kalpasan niya nakitak di bangkay ti Apo Malakay. Naitabunin. Naisubliak meten iti pagbaludan. Awam meten ti damag ko iti ayan ti inak. Dedilatan na audio pa nagkita mi. Iti may nakimpiyansaan iti matiliwak iti illegal pa nagsusugal ti pa nakakitak ken ko ana. Sabagay kabsat sa angkon nga namnamaen nga kita kami. Sang kumiten nga namnamaen nga umay naksarungkaran, no madamag naman niya nakabalodak. Idagdama jak ammo, no adda pa'y lawag nga masirpat ko when no makita. Idagdama nga sitwasyon ko, Manong Robert. Agyaman nagtiayat mo nga nang ibasa, iti surat ko, iti programam ti napalabas. Sapay kumata, agbalin nga adal, ti sitwasyon ko, kariripadak nga baybayan digiti naganak. Ket sapay kumamit na pagpanpanunutan digiti naganak. Nga saan da nga baybayan digiti anak da. Amangan tamay tulad da kanya. Ulitek tagyaman, Manong Robert, dito ti pagayam mo, Lidor Vino, dito Ilocos Norte. Lidor Vino, thank you very much, Met. Iti panipatulod mo, iti dito surat mo, iti programa tayo tinapalapas. Nabayag nga inadadal ko, dito surat mo, pagayam ko. Nabayag nga binasbasak, ket ada iti parte na nga talaga nga masagid unay tiriknak. Husto to kunam. Pagpanpanunutan, ken adal ko ma, kaditi naganak. Nga saan da nga baybayan digiti anak na, amangan tamay tulad da ken ka. Dinayaw ko titibker mo, kenti amum nga panang subad, iti sakripisyo ti Apo Malakay. Nga misumit tin ti nakaisagmakam. Tanong ko mano saan ka nga mapan iti sugalan, saan mo nga nakita ti panakadangdangran ti amam, saan ka ko mga naisagmak. Ngem no saan da ko kumamit nga binaybayan, dagiti naganak ken ka.
mabalin niya, ada ka kumapelay tiruar. Ngem day takit gasat. Gasat nga di mo ing kakaayatan, pagayam ko. Ikarkararag ko nga kaditi sumarunong aldaw, lidor. Ket may sakan to kaditi may paayan iti pardon, wenno anyaman. Nga waya. Nga dahito ket na ikawis kaditi agtuturay. Ulitek tagyaman iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin papagayam nga agpakada kami kinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Dito di bagayam yon ni Robert de la Cruz. Amang ibatin tinatalinayam malem ti Martes te amin na sapada. Agyaman kam ting kay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.